Sinpraw ginwang ginjaw masat 3 taba 9 kaw February 9 ya shani, jahpawt hkying 8 AM aten KIO ninggawn amu madu, Sara Kaba Kum Htat Hting Nan hte DGA Likham salang kaba Labya Tang Gun kaw nna, 60 ning hpring rawt malan mungga hpe mahta nna dap shawa hte hkrum shaga sang lang ai lam nga ai re. KIO tingnyang up a 60 ning hpring rawt malan mungga hpe madi shadaw ai hkrum zuphpawng hta rawt malan hpang wa ai lam, ya yang na KIO sa nga ai lam hte, bandung shadaw ni hpe tsun sang lang nna, Myen asuya hte bawngban jahkrup ai mung masa lam ni hte seng nna, dap shawa ni chye na ra ai lam ni hpe Sara Kaba Kum Htat Hting Nan tsun sang lang ai re. Dai wa na, ndai mung sa de bai tin wa, anhte gaw rawt malan bungli galaw ra sai ngu na, rawt malan bungli jawm gaw de sa wa na matu, mung masa ni gaw ningga ni kaw na hpaji jaw ai lam, lam hpaw ya lam nga ai gaw, dai de na ramma ni kaw na, woi wan sat ai hte maren, Wunpawng mungdan shang hpung, Wunpawng mungdan shang hpyen dap ngu hpe hpaw hpang wa na re. Ndai gaw, anhte hpa majaw rawt malan hpang wa ra ai ngu hpe, kadun ai hku na, sa lang dan ai re. Dai yang ndai hku na, anhte rawt malan bungli galaw sa wa lam hta, aya hka na galaw sa wa. Anhte dai de na masa hpe yu shaloi gaw, grai re ai re. Lu na lu ra sai, lawt di saga ndai hte n mai hpawng sai, ngu hku na yawng mare buga masha ni gaw, ndai rawt malan bungli hta shang tsap hpang wa. Rai timung, dai galaw wa shaloi gaw, rawt malan bungli ngu asuya langai hte hkat ai bungli galaw sa wa shaloi gaw, tinang myit e ngu hku na gaw, hkram hkrum ra gai ya ai. Dai rai na le, rawt malan lam hpang wa shaloi, masha ngau gaw, ai law sa masha ngai, lang na rawt malan na, rawt malan ai rung rai ni gaw, hkum tsup ai. Ndai mang hkrai ni hpyi ai. Anhte rawt malan hpung hpaw hpe kadai masa masa n galaw ya. Anhte shadu gaw madi shadaw ya na, tsun ya na, mungdan langai mi, anhte gaw. Matut nna, Meijaya mung zup gawknu kaw shani ka-ang hkying 11 AM aten, ramma ni marai 100 jan hpe, salang kaba Labya Tang Gun kaw nna, kani namhpam hte seng ai lam, ningmu jahpaw hkaw tsun mungga jaw ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.